Hola, hola pequeñitos, ¿cómo están? Buen día, espero que estén todos muy bien como siempre, ¿verdad? Porque ustedes son unos campeones pequeños. ¿Qué creen pequeños? Ahora vamos a trabajar con el cuerpo humano. ¿Por qué? Porque nuestro cuerpo va a ser una orquesta, ¿sí? Ahora vamos a trabajar con nuestro cuerpo humano. A ver, los dedos, las palmas, los dedos, perdón, van a ser nuestras claves. Las palmas de las manos van a ser nuestros platillos, ¿sale? Las palmas y las rodillas van a ser nuestro tambor, por eso estoy sentado, ¿sí? Nuestro tambor. Y los pies van a ser nuestros timbales. ¿Qué son timbales? Son dos tamborcitos, ¿sí? Los timbales son dos tambores, por lo tanto nuestros pies van a ser los timbales, ¿sale chicos? Ahora vamos a trabajar con la canción que les voy a cantar ahorita y a la segunda vez ya la cantan conmigo, ¿sale? Ahorita la canto yo para que se la aprendan, ¿ok? Comenzamos chicos, dice así. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, la palma con los dedos, unas claves serán. Todos, tac, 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 volvamos a empezar. Y otra vez, mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, las palmas son platillos que tocan al compás. Palmas. Tas, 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 tas. Volvamos a empezar. Y otra vez. Un, dos, tres. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará. Las palmas con rodillas, un buen tambor será el tambor. Tam, pam, pam, pam. Volvamos a empezar. Y otra vez. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará. Los pies contra el suelo serán un gran timbal. Los pies. Pam, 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 pam. Volvamos a empezar. Y otra vez decimos, mi cuerpo es una orquesta que bien sonará. Toquemos todos juntos, cantando sin parar. Todas las claves. Tac, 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 tac. Platillos. Plas, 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 plas. Ahora el tambor con las rodillas y las manos, que dice pam, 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 pam. Ahora el timbal, los pies, tan, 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 tan. Luego, y este es el final. ¿Sale? Así vamos a cantar la canción. A ver, ahora con música todos, dice así. Todos cantamos. Todos. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, la palma con los dedos, unas claves serán. Cha, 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 volvamos a empezar. Otra vez, chicos. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, las palmas son platillos que tocan al compás. Clas, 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 volvamos a empezar. Otra vez. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, las palmas con rodillas, un buen tambor será. Pam, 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 volvamos a empezar. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, los pies contra el suelo serán un gran timbal. Tan, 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 volvamos a empezar. Otra vez, chicos. Decimos. Mi cuerpo es una orquesta que bien sonará, toquemos todo junto cantando sin parar. Cha, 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 clas, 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 pam, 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 Yes. tan, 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 y este es el final. Un aplauso fuerte para ustedes, fuerte el aplauso. Muy bien, chicos, espero lo estén haciendo muy bonito en casa, ¿verdad? Y si pueden repetirlo nuevamente, repítanlo. Recuerden de mandar sus evidencias, mandar ya sea video o mandar sus fotos collage para que los podamos ver cómo están trabajando en clase de música del profe Pepe. ¿Sale, chicos? Cuídense mucho y que Dios los bendiga a todos. Bye bye, los quiero.